Chini bubagra already social media o sajak, bo ano call khaiwi sakha, abo kisa clarification rwdi hinwi. Abo chwng je question khaimani, bo jeta Tripura o sabno sikam hinjak, abo twiwi. So, actually, sikam abo sabno hinba. Halam Kuki rokno no sikam hino. Age nino o sikam hinjakmani norok joto saimano, tabuk phan very common sikam choba. Sikam choba norokni nana da bura song tabuk phan tongkhe sikam choba tamno hin hinwi norok swngkhe borok saimano. O Halam Kuki rokno no sikam hinmani. Tabuk norok ano swngmano Halam Kuki tamo? Kuki rokno se, o tam hinmani, Mizo Kuki rokno se sikam hinjakmani. O Tripura o hinkhe Halam Kuki je hinjakmani rok hinkhe tamo difference, main karon hinkhe je sikam rok Tripura ni Maharaj ni sovereignty no accept khainai rok borokno Halam hino. Je sikam rok Tripura Maharaj ni sovereignty no accept khainai borokno Halam hino. Jemon 12 Halam hinjak, 12ta tribe hinai. Je sikam rok Tripura Maharaj ni under o phaiya, borokno hinkhe Kuki hino. Obono difference o Halam Kuki hinmani. So, oro sikam choba hinwi abole very common till recent time, sob somoi chwng khwnao sikam choba. Tamni bagwi chwrairok thuyarok wngphan sikam choba. Thudi dakti wngya khe abo nai hinwi sikriwi thurwmani ba abo choba, o sikam rok hinkhe chwng chobani borok hinwi sinijago. Borokni courageous, sob somoi chobao thwinani kiriya, courageous people. Chini sikam kok bai hinkhe ral hino, ral o sob somoi mane chobao tongnai borok. Hinkhe norokni dabura, norokni o para je hogra tongnai rokno, dabura, daburchuk rokno norok swngmano. Phung aisri sri wngya khe sanja o ongdrop rok hinkhe choba rok wngo hino. Hinkhe a somoi rok borok sob somoi sotorko khe tongo hino. Mane sikam choba, sikam rok phai attack khainai abo. Mane sikam, this ferocious tribe, ferocious hinnani taisa derogatory hinwi hinjagano. These brave people, these courageous people who were alwaysly, sob somoi borok tam chobao tong. Abo borokno no sikam hinjakmani. To, norok saimano sikam choba, it is nothing new. Donno Manikko ni somoi ni simi no Rai Kwchak, Rai Kosom rok abo phuru Battle of Tlangsi hino, Battle of Thanasi hino, Battle of Tlangsi. Aro o bo Rai Kwchak bahai khe aro mechem kha, sikam rokno mechemwi abo victory wngwi phaimani. Hinkhe Donno Manikko bophuruni ba 1400 aphuruni simi se sikam choba mention. Till recently chini da bura rok bo sikam choba ni kok sao. Hinkhe sikam choba, sikam, this is very much part of history of Tripura. Abo kebno chikon khainani bagwi ya, kebno abo tola khiklainani bagwi ya. Chwng saimano UPSC rok phan, SSC rok phan phaio, head hunters hinkhe sabno hin, Nagas head hunters. Borok proud se feel khaio chwng head hunters hinwi. Tai chini Mizo rok bo Lusai hinjago. Lusai mane tamo? Lu hinkhe bokhorok, sai mane tanmani. Hinkhe head hunters hinmani kok se Lusai hinkhe. Lusai word no borok kuno din derogatory hinwi saya ble. Hinkhe chwng je wanjwi rokno wansa hinmani abo derogatory ba. Wansa bo wansa no. Hinkhe sikam word, this is proper noun, abo ekta noun. So, oro derogatory hinwi bui feel khaimani ang abo ya. Ang nije Rangkhol, chwng Halam community ni Tripura o. So, Halam community o phaio, Halam Kuki community. So, obo ang nije se, I feel, board, recruitment board ni chairman wngwi ang nije sak sakno sikam hinnani ang kunu lachiya. I feel proud. Yes, we are from Ralmi. We call ourselves Ralmi. Ralmi means chobani borok hinwi. Norok oro ang kisa sanani muchungo. O norok saimano tamin mani. O chini Rangkhol rok history o Maharaj Dhanno Manikya somoi ni simi no Rangkhol hinwi poriskar khe ullekh khaio. Kintu tini porjonto chini population Tripura o 4-5 hajar se ko. Hoito chwng sob somoi choba o tongmani obo ekta karon wngmano chini population bangya. So, 1400 simi chini itihas mane Rajmala o jodi Rangkhol ullekh tongkhe, tini phan Rangkhol ni population 5000 se wngkho hinwi bui ano swngkhe tamni bagwi wngman. Maybe 14 Rajmala le Rangkhol rok swijak le. Hinkhe, o Rajmala o Rangkhol ullekh tongkhe, bosoro 10 jon, 10 jon phan bari khe, 1400 ni simi tauk bwswk kakham. Hinkhe population taibo bangnani kok se. Hoito u choba rok ni bagwi, ral khaimani bagwi. U choba bolte nije bai bo choba wngo, onno jat bai bo choba wngmani. Constantly choba, u ral. Abo ni bagwi no tamin mani population bo kom wngkha na chini. To, in fact, sikam chwng buchimani hinkhe je sob somoi choba o tongnai courageous people, ral borok hinmani se. Abo kebno kuno tola khaina niya. Jodi norok sakhe Mizo rokno Lusai hinmani, abo derogatory deba. Naga rokno headhunters hinmani, derogatory. In fact, ang kha kha o chini Halam Kuki community rok, we should feel proud. Hoito Sikam hinwi obo, chini Debbarma, chini Jamatia, chini Riang rok, Sikam choba, Sikam rokno kiriwi Sikam hinmani mane ekta fear factor hai se wngo, kirimani hai. Hinkhe, so it is something to feel proud that we are courageous people who are always tam hinmani choba o tongnai, chobani borok hinjakmani se. So, I think nothing derogatory. Tai judi se oro mane wansukmani alada wansugwi negative norok judi negative wansukmani no ang le sasinai. Norok judi bwkha chikon bai wansukmani hinkhe chwng nakar sano. But abo kebno chikon khainani bagwi ya, kebno opoman khainani bagwi ya, chwng jeta history, Sikam Choba is a part of Tripura history. Norokni dadu dabura songno swngwi clear khe norok sinai. Abo since ang Rangkhol, aboni bagwi chini Rangkholni somonde ang kisa since Rajmala rok ang sakha. Of course, chini Sikam rok, Halam Kuki, we are not different. Prothom ang samani hai, Maharaj no, Tripura Maharaj no, Mizo rok tini phan Aizawl no Rengpui hino, Rengpui Ram hino, Rengpui means Maharaja ni ha. Hinkhe chwng je Maharaja Tripura ni raja rok no Raja Omuk hinwi saya chwng, jemon Raja Bir Bikram hinwi saya chwng, raja rok no tamin Maharaja Bir Bikram se hinwi saya. Maharaja tar mane tamo? Rengpui mane kotor. Je Maharaja ni odhino, je Sikam Maharaja ni odhino phainai rok, borok no no Halam hino, je Sikam Maharaja ni odhin phaiya rok, borok no hinkhe Kuki hinjago. So, chini option o je Halam Kuki hinmani, both the option it is right, Halam Kuki. So, aswk no norokni tai swngthai de. Je, o, je, obo. It is abo itihas ni, Tripura itihas ang sakha ble. Sikam Choba Tripura itihas ni ekta ongso. Sikam hinwi buino kebno chikon khainani bagwi ya abo. Je siyano phano sitong hinse. Sithwng, itihas no sithwng hinmani se. Sikam, chini hinkhe ral hino, ral, ralmi, ral khainai rok, mane ral mane choba, chobani borok, chobani borok hinmani se. Chobani bising phano Sikam rok khe sobse choba kotor. Yes. Hai de ba? Joto dophani bisingtwi, joto community ni bisingtwi hai ya. Yes, yes, choba khainai sob somoi. Especially chini Rangkhol rok no khe Maharaj song chwngno Ralma Aisak hino. Maharaj ni juddo rok khaiphuru rok phan chwng chini rangkhol rokno hinkhe prothom sthoro tono. Mane bwskang, sobse bwskang thangnai hinkhe chini o rangkhol rok. Abono ral maisak, maisak mane sobse bwskang tongnai. Hoito borok ekta karon wngkha na chini population kom wngmani. So, obo se. Courageous sikam hinkhe kunuya, it is a synonym of courageous. Sahos gwnang borok, chobani borok hinmani se. Which in fact, ani Halam Kuki brothers rok, they should feel proud to call themselves Sikam instead of just taking it as negative. The Nagas feel proud when someone calls them headhunter. The Lusais, the Mizos, who are known as Lusais. Lusais means, Lu means head, Sai means chopping. So Lusais, they don't consider the term Lusai as derogatory. So my Halam Kuki brothers, I think there is nothing to consider it derogatory. It should be, we are very much part of Tripura history. Since 1400, it is recorded the Sikams were in this land of Tripura. So we should feel proud. It is very much part of our Tripura history. So thank you. Hambai.